Tahun 2008, seorang wanita bernama Tracy di North Carolina mulai mendengar suara aneh di dinding rumahnya. Awalnya ia kira tikus, suara langkah kaki, ketukan kecil, bahkan napas pelan di malam hari. Tapi lama-lama, suaranya makin jelas, seperti seseorang berjalan di balik dinding. Setelah berminggu-minggu ketakutan, Tracy memanggil keluarganya untuk memeriksa loteng. Saat mereka membuka pintu kecil menuju ruang atas, mereka menemukan seorang pria hidup di sana, mantan pacarnya, yang diam-diam tinggal di atas plafon rumah selama 2 minggu tanpa sepengetahuannya. Pria itu membuat lubang kecil di ventilasi agar bisa melihat Tracy dari kamar tidur. Ia makan dari kulkas saat rumah kosong dan tidur di antara balok kayu. Polisi kemudian menahannya, dan berita ini jadi viral di AS pada saat itu.